eksklusiivsed kaadrid on siis pärit, ma arvan, Tallinna ühest ilusamast majast, ilusamatest interjööridest. Siin peaaegu südalinnas asub endine Laidoneri villa, praegu asub siin Grand Club ja need kaks härrat, Mick Mikiver ja Elvo Timm, on lõppeval 1994. aastal püüdnud siin käivitada selles majas mingisugust oma elu, et tuua siia mingisugune oma hingus. Härrased, mis asi siis on, kui me reklaamiksime täna õhtul seda asutust ja seda maja, mis asi see siis on, mida te püüate siin majas käivitada ja käima panna ja mis teil nende lühikeste kuudega, mille see asutus on tegutsenud, on õnnestunud? Õnnestunud ei ole mitte kuigi palju. Ei ole õnnestunud luua veel sellist tuumikut, kes tunneks, et nad üksteist vajavad ja tunneksid, et mingisugune vaim siin valitseb, mille pärast nad siia tulevad. On küll terve hulk, on juba klubi liikmeid, kes on ennast ametlikult registreerinud ja käivad ka neil õhtutel, kus meil on üks või teine külaline, olgu see siis sellisest valdkonnast nagu estraadilaul või muusika või siin on olnud ka Viktor Kaasik, vannutatud advokaat, kellega kohtumine oli minu enda jaoks oli üks huvitavamaid. Aga ei ole veel tekkinud sellist tuumikud, kes hakkaks määrama kogu selle klubi, kogu selle ettevõtmise tulevast sisu. Härra Timm, kas see klubi on siis mõeldud mingisugustele valitud inimestele, kuulsatele ja rikastele? Kuidas on võimalik sellesse klubisse üldse astuda, kes asja vastu tunneksid ütlema huvi? Tähendab, klubis on võimalik astuda kõigil, kellel võimaldab seda rahakott ja kes on nõus aksepteerima klubi kaardi omandamise lepingut, tähendab täitma meie poolsed väga minimaalsed tingimusi. No jah, ja nüüd juba ka seda, eks ole, et me siiski valime. Härra Timm, teil on väga ilus ja suur kogemus businessis ja mul on küll jäänud mulje, et rikastumise eesmärgiga seda Grand Clubi siin pidada praegu küll ei tasu, sest ma saan aru, see on tõesti kolossaalselt ilus maja, et esialgu on siin ainult välja minekud ja tuleb nii-öelda raha sisse sellesse üritusse ja sellesse maja taguda. Kas te loodate siit ka midagi tagasi saada või te teete seda mingisuguse hoopis teise eesmärgiga? Tähendab, siin on kaks eesmärki. Esimene on see, et see on siiski pikemaajalisem projekt, mis on mõeldud selle peale, et kui see klubi käivitub, kui ta hakkab tööle, töötab ta pikki aastaid. Sest viimased aastad on Eestis väga palju parrastatud kiire kasumi saamise meetodid või mindud seda teed. Mis on iseenesest õige, sest ajad mööduvad, kurat teab, raha on vaja kohe kätte saada. Okei, siis ma vastaks niimoodi, et me oleme seda teinud ja nüüd oleks mõtet seda raha panna kuhugi sinna, kus ta hakkab tulema natuke hiljem, kui ta tuleb pärast pikki aastaid. Mikk, näib nii, et sulle on see aasta olnud aastaks, kus sa oled nii-öelda eemal seis ja rollist ilmselt tüdinenud vaatamas sellele, mis toimub Eesti teatris ja oled nüüd aktiivselt sekkunud nendesse protsessidesse alles esietendus draamateatris sinu Krossi versioon Vana armastus, Jaan Kross, oled palju teda lavastanud. Pooleli on sul Cyrano de Bergerac käinud Ambergi ooper. On see siis nüüd tõeline comebacki aasta sulle Eesti teatrisse? Ei tea nüüd, kas teda nii nimetada. Eks ta algas möödunud aastast, algas peale, jah, ma olin vahepeal ära küll. Ja möödunud aastal ma sellega alustasin ja selle aastal olen tõesti palju tööd teinud, nii palju etendusi välja lastnud, nii nagu aastal 70, kui Panso läks noorsuteatrist ära ja läks draamateatrisse peanäitejuhiks ja ma jäin puhta jumala üksi, siis ma tegin näiteks 4 esietendust aasta jooksul, mis oli siis hirmus palju, aga nüüd ma tegin 4 ja veel 2 rolli. Nii et jah, ma olen läinud selle asja sisse. No lõppe 94. aasta oli sulle ka kaotuste aasta, sa kaotasid oma koha teatriliidu kuidas seda nimetakse esimees või
sinna on nüüd valitud uued inimesed. Ja. Ütle, no ma saan naerust aru seda, et sa tunned sellest ainult kergendust, aga tegelikult kas ikka mingisugune asi on ka selline, mis kihvatab? Me oleme harjunud alati sind nägema kuskil teatriliidu ees ja niisugused oli juhtivatel kohtadel. No tunned sa mingisugust kiivust selle üle, et tegelikult on ju nüüd seal hoopis teised inimesed ees otsas? Ei tunne. Ei, asi läkski liiga pikale juba. Ma olin vast ehk üks pool aastat, olin liiga kaua ja selle aja sees, noh, ma suutsin endale rahulikult selgeks teha selle, et tõepoolest mina ei suuda sellest, mis ma lubasin kunagi, siis kui mind valiti viimast korda tagasi, mis ma lubasin, et ma selle sisemise struktuuri eriala liidud ja kõik need korda teen ja valmis ühesõnaga, et need olid valmis ja enam palju midagi muud ei olnud mul teha ja ma tundsin, et see on mul jalus, sest et just see sama, mida sa enne ütlesid, et ma teatris tahtsin olla rahulikult ja vaikselt. Ja see hakkas nagu segama. Ikka tuli aega ja joosta kuskile, tuli otsida üles mõni vana hea tuttav, kes on kuskil mingi koha peal ja tema käest saada teatriliidule midagi, tellida midagi juurde või et ära ei võetaks või tagasi või nii edasi. Sellepärast, et ega ametlikult ei ole Eesti valitsusel kultuuripoliitikas, ei ole nendele loomingulistele liitudele tegelikult mitte mingisugust kohta. Ja et kui üks päev kriminaalpolitsei saadetakse mööda neid käima, siis nad ilmselt võiks kõik ära hävitada, kinni panna ja küsida, mis salaorganisatsioonid need üldse on. No 95. aasta, mis algab paari päeva pärast, on valimiste aasta, sa oled aegajalt perioodit ilmutanud erakordselt niisugust poliitiliste aktiivsust. Kavatsed sa nendes poliitilistes mängudes mingil moel osaleda või kaasa teha? Ütleme selle intellektuaalide partei ridades näiteks või on sul selline ambitsioon, selline plaan? Ei ole, ma ei lase ennast panna mitte mingisugusesse nimekirja, ma olen valmis ainult kaasa tegema valimiskampaania ajal, et toetada oma kolleege, tähendab organiseerima valimiskampaaniat ja puha, sest mu meelest on aeg nagu niisugune, et oleks virisemine, tuleks lõpetada ja tuleks elama hakata, sest et on olemas mu meelest 4 põhieeldust selleks, et võiks elada ja võiks midagi muutuda, kui me ise muutuksime natukene julgemaks ja hakkaksime tegutsema. Kõik terve Eesti rahvas, mitte ainult need intellektuaalid, sest mu meelest on 4 meest, kes on vabariigis, on nii täpselt kohal nagu kirves pakkus. See on vabariigi president, see on peaminister, Tartu Ülikooli rektor Peeter Tulviste, see on Eesti Panga president Siim Kallas, see on Riigikogu esimees Ülo Nugis. Uus peaminister on olnud selleks liiga lühikest aega, et midagi täpsemalt tema kohta öelda, aga ta on mulle kogu aeg olnud sümpaatne. Ja üks mees on vaba, üks fantastiline mees on vaba, keda ei ole üldse rakendatud praegu. Ja see on Jaak Leiman. Siin on maad küll ja kui arukaid inimesi sinna ümber natukene veel aidata, siis võiks ju hakata elama. Nagu rääkida üldse kirvestest, mis on öelda pakkus, kui rääkida kujunlikult, siis minu arvates on Mikiver just nimelt see inimene, kes on olenemata sellest, millega ta tegeleb alati just selleks kirveks, kes kindlasti on pakkus. Härrased, vaadates teid kahekesi siin Grand Clubi kamina taustal, jääb mulle küll mulje, et see on niisugune haruldane sümbioos ja haruldane liit, mida üldiselt elus arva ette tuleb, aga mõnikord siiski kustendab raha ja materiaalsed võimalused ja niisugune intellektuaalne ja vaimne tasand ja ma ütlen, nii nagu ma asjast arvan, on leidnud nii-öelda teine teist ja leidnud mingisuguse koosluse. Ma tahan tänada teid selle intervjuest ja soovida edu harrased teile, olenemata sellest, millega te parajasti tegelete ja edu kahtlemata sellele ilusele majale, Grand Clubile, ärge teda käest ära laske. Suur tänu.